Jo, mir sprangen domm duerch d'Géigend fir den Ufank vum Video. Yay, ech hu gutt opgepasst. Ah, okay. Okay, hei si mer erëm am nächste Video an weider geet et. Ech, de Laurent spillt erëm eng eng nei Galaxie. Top. Honigbienenkönig. Oh, Da kënnt da geet och en Bett. Ja. Extra op deem Jo. Super Mario. Ech mengen do kréie mer Glurak, ne? Ah. Ech hoffen nach. Dat ass esou en Anti-Witz wéi Wat ass ënner Waasser a brong? En U-Brout! Haha! Wat e Blödsinn! Oh mäi Gott. Wat ass giel a ka schéissen? Eng ähm. Ech weess net méi. Eng Banoun. Eng Banoun, ja, esou war et. Eng Banoun. Moin, das ist das Honigbienen-Königreich. Unsere Königin regiert dieses Land. Du muss dat och vill méi schéin ausschwätzen am Spill. Ah, kick mech net. Komm, dance with me, komm, Aladun, Aladun! Voilà. Ja, Sou ich Spiel. Ich wollt just niemals oh guck wie vill Liewen er Komm schon Aladun. Äh, sou kann een och stierwen. Ech hunn ech Ass awer hat net onméiglech, och mat zwee Leit. Ah! Do, do ass eng. Oh, ech hu gutt opgepasst elo. Ma! Boah, dat do kënnt och nach ganz Éiwegkeeten lang esou weit goen. Stëmm ech mol elo mol. Ah! Ech wollt och erof goen. Ah, net déi richteg Wee, oder? Eng do hannen. Bist du? Wat dréckst du? Wat ech drécken net. Ech wosst jo net, dass dat, dass dat geet. Ech menge mir ginn erëm eng Mënz sichen. Sprang! Pass op déi do, déi kënnen nach. Scheint net. Mengen do kriss de rëm. Wow! Wow, wat verwandele mer eis elo? En mega LSD-Pilz. Ja. Verwandele mer en eis. Und blaue Klamotten sind uncool. Oh so. Geh mal eis nei asichen, ne? Zack. Guck, direkt. Stachel fort, Stachel. dout. Der Du musst zu Bienen. Bienen, Mario. Fliegen. Ich fand Geräisch cool. Ah, du dierfs net an Ja, d'Waasser. net an Martine. d'Waasser. Weis eng Kéier, wéi dat ausgesäit, wann s du an d'Waasser gees. Wou sou? Oh. Ah, ech hunn elo gesot, du bass ja net d'Waasser gaang. Pass op. Ah, da kënnt en. Hallo! Ah. Da fusch! Okay. Ja. Wie gesagt, Sascha ass Player 2. Du bist gewusst. Dat war nech! Was du? Hal op Sascha. What the fuck? Ey, wa mer gläichzäiteg drécken, maache mer e Sprong. Wat? 3, 2, 1. Weess de? Boah. Dee kann och, dee kann man, wann du die ganze Zeit spamst, dann spam mal. Ja. Wat bréngt dat dann iwwerhaapt? Dass du Okay. spills an dann bréngt mech dat. Ja, dat bréngt näischt, Dat mee näischt. fir den Megesprong. Muss en Déngs drop hänken. Ah, eng Blumm. Voilà. Hat Géigner holen mech net. Soll ech iech mol e Fact Ja, E Fun Fact. Fun Fact. De Ronny huet sech gutt virbereet. Dat ass Jo, en huet seng Hausaufgabe wierklech gemaach, déi mer him net ginn hunn. Voilà. bestëmmt e gudde Schüler. Uewe sinn net. Also, An do ass Big Mama Fun dran. Fact Nummer 1. D'Wolleken an d'Hecken an all an all Super Mario hunn déi selwecht Form. D'Wolleken an Also am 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 éischte Super Mario zum Beispill, do hat d'Wollek eng Wollek hat genau déi selwecht Form wéi eng Heck, just eng Heck war gréng an eng Wollek war wäiss. Okay. Ah, sou war et, ech mengen all d'Hecke gesinn aus wéi Hecken an d'Wolleke gesinn aus wéi Wolleken. Nee, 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 nee. Alles gesäit Fang nämlech aus. an! Ah, okay, all. Dat war beim alleréischt, fir et Do méi war- einfach ze maachen, beim alleréischte Mario. Du muss sie opsammelen. Du bass hei Also, den ja. Zweifel. So, falls wir verloren hunn, hu mer nach een. Voilà, an de, genau dat selwecht hunn se och bei Mario Kart 7 gemaach. Das, do sinn d'Wolleken och genau d'selwecht aus wéi d'Hecken. Blupp. Wat? Dat geet net. Wéi kann ech do kee Sprong man? Nö. Komm zu zwee, zu zwee. 3, 2, 1. Oh. Oh. Teamwork gëtt belount. Ja. Ech amuséiere mech elo net all déi Münzen Dat ass wéi beim, beim Portal 2, wann s dann wann de Schalter ass, du kriss och Befehl maachen, so 3, 2, 1. Ja, ja, ech müssen gleichzeitig Da ist drücken. awer dann halt Biene, wie se, wie se schaffen. Uh, déi kënne béide. Uff, Dat wosst ech net. So, Immer bei Big Mama. Net an d'Waasser, hä? Voilà. Ech mengen en. hei, hei maache mer mengen ech mol dat net, ha Vollek? Tacken. Ech hunn och ganz am Ufank Tackle verstanen. Ech sot Tackle, komm, Ech och. spill. Tack. Wolleken war Wolleken an an Tacken. Nee, Tackle an Wolleken d'Wolleken. an Tacken. Ja, Tacken an Wolleken. Also Gebüsch an dat wou am Himmel ass. Rein, rein, Ah, rein. ech dréinen. Wow. So. Oh, do kanns alles sammelen. Alles gesammelt. Kann noch an dëser op dëser Plaz. Obwuel ech mengen, dat ass schonn ze spéit, mee kann och Werbung maache fir um Video Games LU fir d'Coins Spill. Mee ech mengen Wat? Ech mengen, ja du krus also fir D3, ne? Ja genau. Ah, Ah, wat? d'Wettbüro. Okay, ja, ja, wann net hei online kënnt, dann ass dat scho driwwer, ech fënnt. Mee Mengen, ja, den Dingens. Een, Dat war awer witzeg. eent, zwee, dräi. Do konnt een Ja, dann nun Ech hunn seng- näischt gewaart, ech ech hunn awer net wierklech. Ech weess et net. Dat Ja, den äh, Admin, de Pit, Ja. ja. de Pit, Ja. den huet dann, äh, Nee, muss op. den huet, Een, zwee, dräi. Nee, do kanns du net festhalten. Do. Ja, den, den, den Pit, den huet ähm, Gerüchter opgeschriwwen, déi op der E3 kéinte geschéien. Dat waren ech meng 12 Stéck am Ganzen. ja, zwee. Äh, véier vu Pressekonferenzen, véier an der Kategorie Spiller an véier Stéck an der Kategorie bësse vun allem. Ech mengen, dat war von, dass déi do Persoun do Do, ass. riets, Ja, riets, voilà. komm riets, komm riets. Do. Ech weess nach een zum Beispill, dat war wäert den de Reggie deen éischte sinn, dee op der Bühn ass op der Pressekonferenz vun Nintendo. Wäert do de Reggie als éischt op der Bühn sinn. Hm. Und dann kann een ebe stëmmen, ja oder nee. Und dann mat iergendengem komesche komplizéierte System, wou de Pit do entwéckelt huet. Ja, du huet eng Excel-Tabelle gemaach. Ja. Mee ech hunn net verstan, wéi dat ganz funktionéiert. Mee Mee das, bon. ech mengen, das op, op, ähm, Op jidde Fall sou vill sou vill Leit, déi ja Ja. gestëmmt hunn a sou vill nee. An dann, weess ich, am Wettbüro, wann elo dräi Stéck ja soen an een nee, dann kritt deen, deen nee huet, ka méi gewanne wéi Voilà. déi, déi ja wer soen. bist du Oh, wer denn? bist du denn? Ich bin Big Mama. Ich bin- Egal wer du bist, ich ich habe bin- eine Bitte an dich. Hallo? Mich juckt es am ganzen Körper. Kannst du dir das nicht mal ansehen? Mama, da, mehr kratzen immer, ne? Dofir dofir huet de Mario ëmmer Zäit, hä, fir sou Ja. an fir d'Peach ze Du däerfs retten. einfach net iergendwéi eppes anesches dobäi denke wéi. Ja. E klengt léift Kannerspill. Ja. Voilà. Méi däerfs du do net dobäi. Du bass ze schwéier fir déi Blumm. Just d'Beie sinn liicht genuch. Ja, och wann s du nach an der Beieform eng déck Panz hues. Bienen. Hänkt scho verdrun. E klengt Klaakschlou Big Mama. Also si déi Stären déi do u sech. Oh, an e geet direkt bei de Stachel. Bei de Stachel. Zwinker, zwinker. Hahaha. Das ist ein König. Ah ja, da. Oh. Mir gefällt dat. Danke, Fremder. Ich fühle mich ganz schön besser. Sangen! Wenn mal wieder etwas ist, kümmere dich drum. Kriegen so De Mario. Stecker dohinner kann se, ne? De Mario, d'Peach fir alles. An an d'Waasser. Uh. Oh, Uh. was do, gell? Do, do! Zack. Ah, wundervoller Lob. Auf der Baum. Ah ja, sie. Kreisch, eine Biene. Nanu, Mario, Mario, du bist. Es sind auch. Wir sind auch aus Prinzessin Peachs Schloss, Schloss geflohen. Aber dann ist uns Bowser auf die Pelle gerückt und wir haben uns mit Luigi verirrt. Ah, ganz vergessen. Wir haben einen Powerstern gefunden. Oh, Mann. Du wirst ihn bestimmt gebrauchen können, also nimm ihn bitte. Thank you. Ah, esou einfach kann een ee Powerstär kréien. Aber wat ech och nach wollt soen, Super Mario Sunshine ass einfach mega onlogesch. Firwat? Well du muss jo déi Insignien sammelen, déi Sonnensymbole do, fir datt si iwwerliewe kënnen. Ne? Dass hir, Déi, dass hir déi, Stad méi, méi hell gëtt. jo dat och, mee si soen, dat ass liewenswichteg fir si. Oh, mir kommen hei hin. Mä awer de Problem ass, wann s du levele mëss, ganz lusch vum Level ginn si där déi Insigne als Belounung esou. Mee si hunn se jo da schonn, zimlech. Dat gëtt, dat gëtt fir mech perséinlech kee Sënn. Mä neue Bestpunktzahl, du hast Sternenteil zurückgebracht, yay. Du hast dann eine Galaxie entdeckt. Oh, nach Schéin. eng. Schéin. Hallo, seet hatt eppes. So, Mario, dein Name ist Mario, nicht wahr? Wéi kenns du hien net? Wou Das liefs haben, du dann? ja, das haben wir deine Freunde verraten, die uns vor einer Weile besucht haben. Mario, irgendwie ruft dieser Name Erinnerungen wach. Oh. Wir haben deine Freunde zur Garage gebracht. Sie wollen dir etwas sagen, also geh die auf jeden Fall besuchen. Speichern mal, gucken op d'Zäit. Jo, ech mengen, do kréie mer Level hin, ne? Ja. Wonnerschéin. Ja, genau, fir Net dee Gréngen, dee Gréngen ass en onwichtegen. Mä die Luma wollen uns ein Raumschiff bauen helfen. Wenn es fertig ist, suchen wir gemeinsam nach Prinzessin Peach und den Powersternen. Also, dee war onwichteg, dee rouden. Dee war wichteg. Mat der Lut um Kapp. Schwätz mat mär, Jos. Shiny! I see a, a light of the end of the tunnel. Oh. Mario, wir haben es auch irgendwie bis hierher geschafft. Wir helfen dir, die Powersterne und Prinzessin Peach zu befreien. Du kannst auf uns zählen, Mario. Wir sitzen alle im selben Boot. Okay. Bon. Flott. Top, An dee wa? Bloen, jo dee Bloen, wann ech gelift, deen huet och eppes ze zielen De bestëmmt. Brëll, Schlaumeier. Jo. Schlaumi-Schlumpf. Anscheinend ist das die mobile Basis dieser, dieser Rosalina. Wer ist sie eigentlich? Doch nicht etwa eine Hexe. Nein, das kann nicht sein. Oh. Are you very sure? So, gi mer erëm ran. Ech mengen, mir packen nach e Level. Op jidde Fall packe mer an e Level eran. Jo. So, hei hu mer nach zwee. Nee, déi halen Doch. eis. Dorthin fliegen. Puh. Ech muss awer soen, Mario, Super Mario Sunshine hunn ech awer en déck, déck gäilt Spill fonnt. Ja, ech hunn et och mega cool fonnt. Ech Ech hunn hunn. just ni méi wéi déi éischt 6 Stäre gespillt. Ech, Wéi? nee, ech hunn just geléint ëmmer an. Ech hunn et ni fäerdeg Ech hunn gespillt. et, ech hunn et nach viru ganz kuerzem hunn ech fäerdeg gespillt, well ech war bei engem Level einfach net virukomm. Notfall am Wachturm, sou tëschenduerch. Jo, mee ech hunn ugefaangen Let's Play ze kucken elo elo an der Vakanz an vum vum Sunshine hier, well ech déi nach ni gesinn hunn. Spiller 2 gouf aktiv! Wee! Nee, op jidde Fall, ech hunn ëmmer bei engem Level gehaang, sou e mega onméigleche Ah! Level. Déi Leit, déi wou, boah, déi Leit, déi wou Super Mario Sunshine selwer spillen, Wësse wéi Level ech mengen, nämlech deen wou ee sou Manta-Rochen Ech wollt grad soen. Ah, ass dat jo um Strand, ne? Ja. Ech hunn och, ech hunn och duerno nach en e Fun Fact iwwert dee Level. Dat huet jo mat engem Pax. Op jidde Fall bei deem Level, et war einfach sou, du misst rëm alles botzen, well rëm alles knascht war. Ja. An enger gewëssener Zäit an ech krut ni hin. Dat ass krass. Ah, einfach alles botzen an der Zäit oder ass dat elo dee riese Mantarochen deen ëmmer Nee, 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 deen hat ech souguer deelt? gepackt, dat war zwar och schonn onméiglech, mee dee war, dee krut ech nach hin. An dono iergendwann kënnt nach eng Kéier dat selwecht, wou ee muss, wou einfach alles dreckeg ass, muss nach alles botzen. Strand, gell, ass dat? Ja, genau. Dat ass wierklech, dat ass wierklech krass. Mat deem Elektroschleim an der. Ja, ja. Dat ass wierklech krass. Am Let's Play huet hien dat awer direkt gepackt, mä hien huet d'Fässer benotzt, déi do stoungen. Ja, ja, mä nee, an Du kanns jo aschalten dass de wanns de jo Y dann drécks dann hues de sou eng no Perspektiv wous du da kanns mat denger. Hey, mein Name ist Schildfried, wenn du diese Wand erklimmst, hör mir auf Mein Name ist Schildfried, du musst epesch schwätzen. Wenn du während deines Sprungs an der Wand festklebst, drücke A für einen Wandsprung. Wenn der Oldspannspringer ausfällt, kannst du das ganz weit nach oben klettern. Merkst Merk ich dir. dir. Schild schlägt Ende. Ja. Ja. An op jidde Fall ähm, war ech esou depriméiert bei deem Level, dass ech einfach nach eng Kéier ugefaangen hunn, well ech awer soss d'Levelen déck geil fonnt hunn. An ähm, du wou ech vir ugefaangen hunn, gëss du dann enk erkläert, weess de, wéi een d'Waasser sprëtzt a sou. An do hunn ech am Fong eppes Neies erausfonnt, nämlech wann s de den R, wou s de benotzt hues fir ze sprëtzen, nëmmen hallef duerchdrécks, da kanns de wärend dem Sprëtze lafen. Ah, Ah ja, nie. wosst der nie. Nee, Ah, an jo, dat ass okay, déck dann, schwéier domadder, dann, ja, sou. natierlech, dann ass et mega krass schwéier. An sou hunn ech dunn dee Level gepackt an hunn ech gemierkt, dass mer nëmmen nach dee Level gefeelt huet an do hat ech dunn nach dee leschte Bowser, dee zimmlech geil ass. An Den hunn ech nach ni gesinn. Do wollt ech mol. dat Spill wierklech, dat war elo, keng Ahnung, dat ass elo vläicht ee Mount hier oder sou, dass d'Spill dunn duerchkomm ass. Ja. An do wonnert mech, dass do net nach sou en Nofolger komm ass, well ech hunn dat Spill awer wierklech cool fonnt. Jo, mee et ass jo den, fir d'éischt ass Luigi's Mansion komm, ne? Wann een oppasst an der Story, deen, deen Sprëtzapparat, deen een huet, deen heescht Bla an dat ass den Vum Staubsauger, Nogänger, ja. Nogänger vum Vum Staubsauger. Staubsauger, Ah, okay. Den Déngen ass Blabla 17, d'Sprëtzgerät an Staubsauger ass Blabla 16. ja. Ah, Well et vum okay. selwechte Professor mam Kittel do entwéckelt. Ja. Luigi's Mansion ass fir den äh, de Launch rauskomm. Vun? Vun der, vun der So, wat ass Gamecube. dat do fir eng Insel? Kuck eng Kéier déi Form vun der Ein Insel. Champignon. Ah, okay. Ass eng Eechel. Oh, en zweeten Eechel. Ja. Wiggler, déi heesche Wiggler. Ech och, dass d'Bienenkönnigin op deem Planeten do ganz vill freet. Äh, Jo. ustrengend dat hei. Super Stär. Oh yeah, mat Licht Gegner freckt. Wat? Ah, d'Géigner freckt vill Mat Licht schneller. Gegner freckt ist dat halt so. Sammel Stären an! Boah. Ah, All seng lues. Speedy Mario. Aber rof, ne? Wo bist du? Du hast näischt gemaach. Ja, ech hu mäi Stär verbraucht. Schéin. Kann schon op. Boah. Ass och Zäit gleich. Ja. No. Boah. So geet méi schnell. Wat muss mir iwwerhaapt man? Da ist bisschen drehen. Ne? Ah, 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Weißt du? Was so blöd! 3, 2, 1. Voilà. Allah! That's Skill. Hallo? Vielleicht kriegst du. Vielleicht wenn de Wee, dee wou s du iwwersprong hues, kriegst bestimmt e Bienenkostüm. Ah, voilà, dat ass knapp. Zack. Ah, Ah. Ah. Ja. Du hast mich manchmal schon gerettet. Hä? Ich das do machen. Ich werde bestimmt noch Abgrund. Ja, du fährst die Plattform do. Gut, dass der Sascha mat mir spillt. Deen huet den Reflex fir sou Saachen. Ha! Mir sinn immun dergéint. Uh. Nach déi Rousen unhalen. Ich kann se net unhalen. Déi sinn ze mächteg. Rage, okay. Rage. Ich kann net. Ei, Du bist- ei, oh. Wow! Kickt. Oh! Da Fusch! Was war dat do? Oh, do sinn en Kommt Stär. den Was sinn fir méi Liewen? Was fir méi Liewen? Ja. Hä? Wéi Stär fir méi Liewen? Ma den ist am Platz 3. Da löff mer mol! Geh mal mat mal zesummen, ne? Ich mach mat. Ich komme virun! Ech mengen, dat gëtt net. Komm, looss nach verfalen. Nee! So. Ähm, wéi Stär Mengen, mat... lo stoppe mer. Lo stoppen wir, ja. Sollen wir Los, stoppen? los, du viel ze krass gefailt, ja. So, dann äh, Dann fléie mer nach an dem an dann- Fluch hei verabschieden wir uns schon. Bis am nächsten Part. Hei Jo. um Tuerm.